Shalom, damang dainang na pinarsangapan di bagasan Jesus Kristus. Puji Tuhan, tu debata disudi dengan dibasana totong dilihat tu hita. Di paluas hita marahi pason mamakka kapartikenon nanang memuji pasapon guarna nabadia. Hal ini madok muliati kami tunang subscribe video nami jala totong mahamuna di dongani Tuhan. Nasa nama subscribe dupe di batama totong nang mangaramoti hamuna. Ata ni di bata nasa hatu hita di bagasan partikenon sen buku di sepagelium di si Lukas biduonom ayat 30 sia masoh mai tu ayat 42. Buku di si Lukas biduonom ayat 30 sia sa tu ayat 42. Sono mahata ni debata. Jala dia tau do nang upama on tunasida. Tung tertogu nama pitung ma dongan nama pitung di dalan. Darap tergodung mana sida duasa. Dada sumurung sisian sian guruna. Nang sundeng gando ganuk molodoson guruna. Ahama pola pabereng-berengommu. Silba-silba na di mata ni dongamu. Ena sa tiang na di matami dang diatoyho. Tung dohonamu ma tu dongammi. Ua hupak majolo silba-silbak na di matami anggia. Hape na sa tiang na di matami dang diidaho. Eho pangasi. Jumulo maupat yangi sian matami. Dung pei asa pikiromu. Manang beha pangupakmu di silba-silba na di mata ni dongammu. Ido sahana. Damang dainang na pinarsangapan di bagasan Jesus Kristus. Meragam do tutu di bahen Tuhan mengajari akka sisianna. Suang songoni mengajari akatorop halak naolo mabigi manangihon jala mangitton ibana. Pangajarion na pinasahat ni Jesus sa sitong na tujuan na nanaing patuduhon ni Jesus marhiti-hiti pangajarion ni ima soal harajaw ni debata. Pangajarion na pinasahat ni Jesus tung marasing situtudo tu pangajarion ni akka siboto surat akka halak Yahudi na adong dihumalyang na. Jesus mengajari saluhut akka sisianna akka nama dohoti ibana dada mangasahon pamikirion na. Jala dada mangasahon akka parbinotuan na. Ale Jesus mengajari saluhut akka sisian do natoropi mangasahon waso ni debata. Ale nitung marasing do pangajarion ni Jesus sianak katoropala. Ala marasing do pangajarion ni Jesus si gudang matutu halak lemar taba-taba madohoti makaporsay Tuhan Yesus jalalam suguma ng rohan yak kahalak parisi. Damang dainang nahinalonga di bagasan Jesus Kristus songon nahamidokon na kaningan maragam do di patupa Jesus pangajarion tuak katorop halak. Adong do si pata Jesus mengajari torop halak marhite-hite upama. Termasuk ma jamita di bagasan partikenon. Adong musedo pangajarion na dipatupan ni Jesus marhite-hite akka istila. Songon natar surat di Yohanes 3. Pangajarion na dipatupan ni Jesus imatu si Nicodemus.
Di pangajari ni dokod Jesus do sada istilah sahalak jolma ikon ima ditubuh do musena. Adong mo do musenang pangajarion na dipatupa Jesus ima langsung patuduan sol harajaw ni dibata. Isarana songong pangajarion na dipatupa ni Jesus tu sada perempuan Samaria ima nama dokon soal ibana do ay kanguluan. Jala pangajarion na langsung dokon ibana ima di buku di si Yohanes 14 ay onomi ya ibana do dalan ak kahanguluan do asitonga jala ido sa sitong. Di bagasan trupuk jamita nasa tuhita dia pala partikenon sada pangajarion na dipatupa ni Jesus ima marihite-hite sada upama. Di bagasan upamaon di bahe Jesus do ima di upama naon songod dia jolma nama pitung dang mungki boy manogu jolma nama pitung. Di bagasan partikan ni dokol tung martertogu nama pitung ma dongan na nama pitung darap tergodung ma nasida duasa. Sasitong na pangajarion na dipasa ni Jesuson marhiti-hiti upamaon adong ima nanang dohonon ni Jesus. Nanang dohonon ni Jesus marhiti-hiti upamaon sada kritik don sasitong na tuaka si boto surat, tuaka halak Yahudi, tuaka halak ima halak Parisi, doa kalena asing. Maksud ni Jesus madokon ima upamaon dipatudus Jesus do dangung ke jolma nama pitung boy manogu nama pitung. Nama pitung maksud ni Jesus di sohon ima aka jolma naso maboto harajaw ni dibata akasi tongani. Songon halak ima Yahudi. Sejujut do halak Yahudi mapitung do nasida di bagasan partot dion dang bo di jalu nasida ima Tuhan Yesus na Tuhan jala si palua. Alai sadia jari nasida akan namang hutun nasida asa manada ima waso ni dibata. Dang mungki boy sada julma nama pitung manogu nama pitung. Jadi isi dosa sitong na nama pitung. Nama pitung ima julma naso manada dibata. Isi do na boy manogu julma nama pitung. Na boy manogu julma nama pitung ima julma namernida. Ido na pola di dokot Tuhan Yesus dang boy togud di nama pitung dongan na nama pitung dan narap tergodung mana si dana dua anggo nama pitung tu nama pitung maris togu-toguan na terjadi na terjadi pasti terlubang manang tergodung na si dana dua. Jadi sungguh dia dua sonang tergodung jolma nama pitung dipaluas mana nama pitungi ditogu jolma namernida. Akala Yahudi sajujud do diajari nasida aka narotu nasida dang marhiti-hiti haporsia tu Tuhan. Ale mangasahan pamikiron na jela jujud do pangajarion na dipatu pahala Yahudi dang nanang manogiot jol mana diajari nasida lemana dalo moni rohani debata manang pasangapun debata. Ale pangajarion na dipatu panasida sungod dia nasida mangala sangap tu bagasa ngulu nasida. Jadi dang adong tabba akka partodion akka haporsiaon ni jon mana diajari halak Yahudi maka porsiai Tuhan. Holan bohado ima salut na mangito nasida asahot di bagasan ad istiadat ni Yahudi. Dada hati goran manang harajaut ni debata na dipasahat nasida. Diuduti Yesus do musenang di bagasan upamaon didokon Tuhan Yesus do da sumurung sisian sen guruna nang sundeng gando ganu molodoson guruna. Nah dimaksud ni Tuhan Yesus marhiti-hiti terpukon molopola hita olo diajari jolma nasomanada di bata molopolo hita ulu mangyuton naso makalomo lomo ni rohani di bata berarti dos mahita tujuan mana mengajari hitai.
sarubang mahitaduk na sida. Jadi na dipangsud ni Tuhan Yesus saluhut jolma na manghutun pangajarion ni halak Yahudi. Berarti dang adong beibarna songon halak Yahudi. Sarubang matutu na sida songon naguru di nasida. Jadi ala nasarubang manasida songon guru nasidai naso maboto ak kahatigoran ni debata, naso maboto ak kalomoni rohan ni debata. Jadi pangalahon ni nasida pe dang bemarasing tutu ima tu pangalahon ni halak Yahudi. Pangalaho jon manaso manada debata. Laos diuduti Tuhan Yesus mamusenang upamanaon didokko ni ba na maahama pola pa bereng-berengommu silba-silba na di mata ni dongammu. Ye na setiang na di mata mi dang dia toiho. Dung dohonommu matu dongammi wahupa majolo silba-silba na di mata mi anggia. Hape setiang na di mata mi dang didaho. Eho pangasi jumolo maupat tiangisian mata mi. Dungi pe asa pikirommu manang beha pangupakmu di silba-silba na ni mata ni dongammu. Halak Yahudi memang sayjuk-juk do nasida holam mengalului kesalahan-kesalahan dina asing di luar sian horong di nasida. Terlumo bima kesalahan-kesalahan di Tuhan Yesus Kristus. Gudang do memang halak Yahudi nagabe porsea tu Tuhan Yesus Kristus. Gudang do tong halak Yahudi nagabe mangahuon Tuhan Yesus Kristus di bagasa ngoluna. Alay gudang ado na holam mengalului kesalahan-kesalahan di Tuhan Yesus. Isarana ditiki na dibuan torop halak sada perempuan na mangulahon permainan. Doko nasida do buhado uhum taringot tu perempuan. Sasitong na nasida dada nang mengaluli hasitongan. Dada nang mengalului pengajaran na toho. Alay sungod dia do parbinotuan ni Yesus kesalahan-kesalahan ni Yesus. Anggo pola silap sauti Yesus gabe ima tarjehima Yesus. Marhite-hite turpu jamita di bagasan partikianon anggo setotong do hita mangulu di pangajarion na salah. Berarti hita pe ikon gabe juk ma gabe panguhum tudong atta. Gabi murah-murah mahita manghumi dong atta. Nang pesa sitong na kesalahan ta ubalga sian kesalahan ni dong atta. Jadi hata ni dibata di bagasan partikianon nang madokon unang masa olo hita mangalului akka kesalahan-kesalahan ni donga di bagasan oluta. Damang dainang na pinarsangapan di bagasan Yesus Kristus marhite-hite hata ni debata di bagasan partikianon ima marhite-hite upama na dipatupan ni Yesus Kristus sasitong na adong dua hal na naing dohonon ni Tuhan Yesus na perjulu marhite-hite upamaon Yesus nang pasingoton akka halak Parisi, akka halak Yahudi, akka siboto surat na holang mangalului akka kesalahan-kesalahan dina asing asa ima songon nasitong nasida dang nasitong songon nasitong manang ima hata ni dibatahon sada hata si pasingot doon tu sude halak termasuk ma hita disi. Na paduahon marhite-hite upama na dipasat Tuhan Yesus di bagasan jamita dia pala partikianon songo dia Yesus na mengajari hasitongan na tutu. Hasitongan na tutu berarti saluhut jolma
mangulu jala majalo pangajarion na dipatupa ni Jesus Kristus. Dilihod do sa daujahan tuhita didokon haholongi manang halomohom pangajarion. Alay pangajarion na siya dia do ima haholongatta jala halomonota. Ima pangajarion nasihan Tuhan Yesus Kristus. Songo dia do jolma nang mangolu di pangajarion ni Tuhan Yesus Kristus. Damang dainang manarumikot tu hita. Pangajaran na songo dia do nanang ima sihangulot ta di bagasang ulut ta si ganupari. Portibion mangalehon sa luhut akka ragam na adong di ibana. Songon ima sada ilustrasi ya hamijaha adong masahalak jolma na di penjara. Nunga masaliling ibana di penjara. Alang liling na ibana di penjara, gabi haturaparo maimana selagi di penjara. Kemudian adong masahalak penjaga menawarkan tu ibana. Sedai masih panganon nama se tebu, nama se uli, jala sada kuci asa maluasian penjara. Alai jolma na di bagasan penjaraon ala di namale di mana ala na haturaparon ibana na dipangido ibana si panganonon. Tor si panganonon do di pangido imana malet buaw asa busuraw na rohana. Dang di jalo ibana imakusi. Didokon mapajagom yakin dohoon na di jalo ho on na dibutuh ko yakin inna jolma na di penjara ala na hidup bangiduan na badilehom ima tu jolma na di penjara si pangano na masetabuon na nang pabusot papuas tagas di sibion na damang dahinang na hinolongan di bagasan Jesus Kristus suang songonido sa sitong na ditawarkon tu bagasan ngulu ni ganup aka jolma na porsia. So nari hita do sa sitong na di panjaray. Ditawarkon matu hita. Dia do na nang sipilitot ta. Kuciot do na buy paluaho kita siyan penjaraon manang si panganonon. Ale jujut do hita ima jalan pintas dianggap pantas. Jujut kita langsung hatop kita majalo si panganonon. Asa papuas tagas. Apa sa sitong na anggo julman na mangulu di pangajarion na dipatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Daday na dipangido. Ale kucyo. Anggo nunga malua imana kania julman na di penjara. Siyan penjara. Bodo imana sudah madapot di mana ka si panganonon na lubit tabo siyan na di tawarot di mana. Hita pesong-song nido. Anggo nunga tabuk kado ima kuci parto diot tanay mangoloy di bata gabi taboto masaluhu na akalomoni rohani di bata di bagasan mulut ta. Alay anggo holang ima mangido si pangano sa bingdo di bagasan parnota bamate mahita di bagasan si pangano ni di bagasan hawatoni di bagasan pardagingon. Jadi mariti-hiti hatan ni di bataon sungod dia do jolma na mangulu di bagasan pangajarion ni Jesus. Na parjolo sa hali hamidokom jolma na mangulu di bagasan pangajarion na dipatupan ni Tuhan Yesus Kristus dang be mamereng-mereng hasalaan ni dongan na. Damang dainang nanalonga di bagasan Yesus Kristus. Tabereng majo humalyang ta keliling ta sisolhot ta manang keluarga ta manang alialet ta. Tabay majo ima tadokon hamidokon tuliso kamu na majo ima tulu kesalahan naso na dalam kita. Mungkin tergampang do ima tuliso. How on. Ale tasuku majo tuliso majo ima kesalahan sendiri. Na maulah manulis ni maka kesalahan. Buasa. Alana tapi kiri do julma partigor do hita di bagasan ulut.
Anggo mamereng kesalahan ni jolma torhato doi masih malolongta. Torhato do dirita. Alai mamereng ima kesalahan nang tapatupa to kadungata. Jujut do maul hita. Alai marhite-hite hata ni dibata di bagasan partikianon. Naneng dohono ni Tuhan Yesus Kristus tu hita. Anggo jolma nang mangulu di bagasan pangajarion na dipatupa ni Tuhan Yesus Kristus. Dang beibana mamereng-mereng kesalahan ni donganna. Molotung pe akka kesalahan ni donganna adong di bagasan nguluna. Dada kesalahan no benon nagay mangumi donganna. Alay kesalahan na dipatupa donganna. Na diulah donganna. Sasito nagay pangajaran na tohodo tu bagasan ngulun. Lapatan na sangod dia. Lapatan na marhite-hite kesalahan na dipatupa dongan non. Ibana dang bimangula si songoni. Ibana dang bimanggulan makasalahan na sarupa. Molotung pedongan na manggulan akka kesalahan. Tujuan di mana mardongat tusi. Tujuan di mana hadir ima tu bagasang uli dongan non. Pasingot to mana pasitok pedongan na. Damang dainang. Nanolong di bagasan Yesus Kristus. Jolma naso tahalo mohon. Murado ima mangluli kesalahan. Jolma na tahalo mohon maldo mangululi kesalahan mo. Anggojon manunga sugo hitar rohat tema tu sasahalak. Las na tigor pe diulahonon sala do dihita. Ale anggo nunga lomo rohat ta tu sasahalak. Las na sala pe diulahonon lumodo rohat. Alai anggo jelma nang mangulu di bagasan pangajarion ni Tuhan Yesus Kristus. Dang be diulah songoni. Hok may mana di bagasan hasitongan nang dipatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Dang be ibana murah-murah manghumiak kadungan. Dang be ibana murah-murah manguli akka kesalahan-kesalahan di dongan. Di boto ibana mamangarajai dirina. Asa unang diulahon imana kesalahan na songon na diulahon diak kadungan. Unak kita songon halak Yahudi na sama boto ima silbak-silbak na adong di mata ni dongata. Alay tiang nasa balok di malolong tadang taboto. Kesalahan ni dongat tator murai mata dokon. Hape lubi siani ima aka kesalahan-kesalahan jujut tapatu pada bagasan parnota. Na paduahon hurian ni Tuhan na nalonga di bagasan Yesus Kristus. Songo dia do julma makaholongi pangajarion na sa Tuhan. Manang songo dia do julma mangulu di bagasan pangajarion na dipatupan ni Yesus Kristus. Jelma na mangulu di bagasan pangajarion dang be makanguluhon upasa songon ni dokon hata batak ijuk ni para-para hotang di parlubean na bisuk na boto hata na oto tu panggadisa. Ang gunung nga mangulu ita di bagasan pangajarion ni Tuhan Yesus Kristus dang be imataban akka hamaloot na mangoto dong atta. Alay justru mulo malo pita mulo marbisuk pita mulo maroha pihita. Ikon pakyot tado saluh naon. Nanang mangajari dong atta. Nanang padinggat to dong atta. Nanang pauli-uliho na hurang dinggat. Ido jolma na mangulu di bagasan pangajarion ni Jesus. Jolma na mangulu di bagasan pangajarion ni Jesus. Adong maholong ni roha di bagasan nguluna. Adong maima roha na marpamuata di bagasan nguluna. Adong mahaserepo di bagasan nguluna. Akay mahagalion nya kadungan na. Gabi ditugion ibana di manang gabi diban ibana do dirina. Manukul-nukuli dongan na nagalyo. Napatuluhon. Jala na parpudi sa hali. Sungod dia do julma na mangulu di bagasan pangajarion. Man na makalomo pangajarion ni Jesus. Ikon olo marguru tutuhan Jesus. Demang dainang na hinalonga di bagasan Yesus Kristus. Sada guru na sohya salah. Sada guru na sitong. Sada guru na sohya ima mangay tungadol. Sada guru na sa patudon ak hatigoran imaholang Tuhan Yesus Kristus. Dang adong nahulip pangajarion ni Jesus na maralo ima tulomo ni rohani debata. Alana Tuhan Yesus Kristus
mangajarhon songo dia do ima jolmai asa mangulu di bagasan harajan di bata. Bahkan Yesus Kristus dipilih do dirina. Asa gabi bui mardame jolmai do di bata ama. Seda guru na mangalehon nasa na adong di ibana ima tujol mana di haulong. Songoni ma sa sitong nanak kita. Alani marguru mahita hulang tutukani. Marguru mahita makalomohon lomoniruhan ni di bata. Marguru mahita mardalan di bagasan hasitongan ni di bata. Asa boha, asa marhite-hite na olo hita marguru langsung tutuhan Yesus Kristus. Gabe ima tabo to makhati goran. Dung tabo to hati goran, tabo to mangulahon sa hati goran. Di bagasan partikienon, di patupa Yesus sada upama nasahat tuhita dang mungkin tutu jol mana mapitung bui manugu jol mana mapitung. Dan mungkin jol mana so maboto hati goran bui mangajari ak hati goran. Dan mungkin jol ma naholang namanako bui mangajari jol ma aso namanako. Alai nasitong jolma naso mapitung jolma na mangulu di bagasan haporsiaw ni Tuhan. Holangido na bui mangajari soal haporsiaw. Marguru mahita tu Yesus. Ala na Yesus do guru nasito. Taholo ima pangajari ni Yesus. Ima pangajari no balga jalan no bulon. Maka holongi di batas yan nasa roha, yan nasa pikiran do yan nasa guko. Taholongi ima Tuhan ni. Sen nasa rohat do sen nasa guguta. Jala nasa robang tu sidok ko Tuhan Yesus baga sa pangajarion na aholongi ma dungamu jolma. Taholongi ma dungat ta jolma. Unang be holang mga lului kesalahan ni dungat tahita. Mga lului makasalahan ni padita. Mga lului kesalahan ni situa. Mga lului mat kesalahan ni akatetangka. Mulutung pe akadong kesalahan ni akahumaliang ta. Tabay makasalahan ni gabi pangajariot tuhita. Aso na mangulahon makasalahan kita. Mula dong peka kesalahan tapasingo tapasito makakasalahan ni dang be manguhumina sida alay ima mangalit akahatan nauli akahatan nasitong tunasida. Mangulu mahita di bagasan pangajarion ni Tuhan jala halomohok kamu nama pangajarion ni Tuhan. Asa marhite-hite naung tahalomon aka pangajarion ni Tuhan. Gabi dapat tua mahita di bagasan ngulut ta sigano pare. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus, Tuhan ma na mga liog guguy tuhita. Horas, Shalom.